Victor Hugo. Esprit mystérieux qui le doigt sur ta bouche. Passe, ne t'en va pas, parle à l'homme farouche. Ivre d'ombre et d'immensité, parle-moi toi, front blanc qui dans ma nuit te penche. Réponds-moi, toi qui lui émarches sur les branches, comme un souffle de la clarté. Et c'est toi que chez moi parfois minuit apporte. Et c'est toi que heurté notre nuit à ma porte, pendant que je ne dormais pas. C'est donc bien que vient lentement ta lumière. La pure de mon seuil, peut-être est la première des ombres marches du trépas. Peut-être qu'à ma porte au front, sur l'ombre immense, l'invisible escalier des ténèbres commence. Peut-être en pas échappés, quand vous montez du fond de l'horreur pulcrale, en mort, quand vous sortez de la croix spirale. Et c'est chez moi que vous frappez, car la maison d'exil meurt aux catacombes et adossée au mur de la ville des tombes. Le proscrit est celui qui sort, il flotte submergé comme la nef qui sombre. Le jour le voit à peine et dit qu'il est cette ombre, et la nuit dit qu'il est ce mort. Sois la bienvenue ombre en ma sœur en figure, qui me fait signe alors sur l'homme obscur. Je me penche sinistre et seul, et qui vient m'effrayant de ta lueur sublime. L'invitation au voyage de Charles Baudelaire. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas, vivre ensemble, aimer loisir, aimer mourir, au pays qui te ressemble. Le soleil mouillé de ce ciel brouillé, pour mon esprit les charmes, si mystérieux de tes traits d'yeux brillant à travers leur larmes. La tonne corps des beautés, luxe calme et velouté, des meubles luisants, polis par les ondes, décorer notre chambre, les plus rares fleurs, mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ombre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait, à l'amant secret, sa douce langue natale. La tonne corps des beautés, luxe calme et velouté, voit sur ses canaux dormir ses vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde, c'est pour assouvir, dans moindre désir, qu'il vient du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la vie entière, diacité d'or, le monde s'endort, dans une chaude lumière, la tonne corps des beautés, luxe calme et velouté. Fonction du poète de Victor Hugo. Peuple, écoutez le poète, écoutez la rêveur sacrée. Dans votre nuit, sans lui complète, lui seul a le front éclairé, des temps futurs perçant les ombres. Lui seul distingue en leur flanc sombre le germe qui n'est pas éclos. C'est lui qui, malgré les épines, l'envie et la dérision, ramassant la tradition de la tradition féconde, sort tout ce qui couvre le monde, tout ce que le ciel peut bénir. Voici que la saison de Victor Hugo. Voici que la saison décline. L'ambre grandit l'azur des croix. Le vent fraîchit sur la colline. L'oiseau frissonne, l'herbe a froid. Août contre septembre lutte. L'océan n'a plus d'action. Chaque jour perd une minute. Chaque horreur pleure un rayon. La mouche comprise au piège est immobile à mon plafond. Et comme un blanc flocon de neige, petit à petit, le thé fond. L'école des beaux-arts de Jacques Prévert. Dans une boîte de paille tressée, le père choisit une petite boule de papier et il la jette dans la cuvette. Devant ses enfants intrigués, surgit alors, multicolore, la grande fleur japonaise, le nénuphar instantané. Et les enfants se taisent, émerveillés. Jamais plus tard dans leurs souvenirs, cette fleur ne pourra se faner. Cette fleur subite, faite pour eux à la minute devant eux. Le chêne et le roseau. Le chêne un jour des roseau. Vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roi télé pour vous et un peu de fardeau. Le monde manqué d'aventure, faire dire la face de l'eau, vous oblige à baisser la tête. Cependant comme enfant, au cocasse pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tous vous y taquillons, tous nous sommes zéphyrs, encore si vous laissiez à l'abri du feuillage, dont je couvre le voisinage. Vous n'aurez pas tant à souffrir. Je vous défendrai de l'orage, mais vous laissez le plus souvent sur les bords des royaumes du vent. La nature envers vous bien juste. Votre compassion, lui répondit l'arbuste, par d'un bois naturel, mais qu'était-ce ceci? Les vents me se manquent vous redoutables. Je plie et n'en rend pas. Vous avez jusqu'ici, contre le cause épouvantable, résistez sans courber le dos. Mais actes de la faim, comme il disait ce mot. Du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants qu'on aurait eu porté jusque-là dans ses flancs. L'arc tient beau, le roseau plie. Le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête aussi l'était voisine et dans le pied touché à l'empire des morts. Bien placé, bien choisi, de Raymond
que nous. Bien classé, bien choisi, quelqu'un font une poésie. Les mots, il suffit qu'on les aime pour écrire un poème. On ne sait pas toujours ce qu'on dit lorsqu'il naît la poésie. Il faut ensuite rechercher le thème pour intituler le poème. Mais d'autres fois, on pleure, on rit en écrivant la poésie. Ça a toujours quelque chose d'extrême, un poème. La fin de la journée de Tahar Ben Jelloun, c'est la fin de la journée. Le poisson est rentré, la barque est repartie, les petits soleils s'éloignent. Un grand verre de thé pour réchauffer les mains et le front. La parole nue, on regarde la mer et l'on parle de l'avenir. On joue aux cartes, on fume quelques pensées. Les chats tirent l'azur, on ne regarde plus la mer, on regarde la télévision. Mes vers fuiraient de la part Victor Hugo. Mes vers fuiraient d'eau et frêle vers votre jardin si beau. Si mes vers avaient des ailes comme l'oiseau, ils voleraient étincelles vers votre foyer qui rit. Si mes vers avaient des ailes comme l'esprit, près de vous purs et fidèles, ils accouraient nuit et jour. Si mes vers avaient des ailes comme l'amour. Terre-lune de Barrévien. Terre-lune, ce soir j'ai mis mes ailes d'or dans le ciel comme un météore. Je pars. Terre-lune, j'ai quitté ma vieille atmosphère. J'ai laissé les morts et les guerres. Au revoir. Dans le ciel piqué de planètes, tout seul sur une lune vide, je rirai du monde stupide et des hommes qui font les bêtes. Terre-lune, adieu ma ville, adieu mon cœur, globe tout perclus de douleur. Bonsoir. Le premier vol de l'hirondelle depuis mon auto. Mes ciseaux à peine aiguisés coupent le ciel qui se déplace. Une brasse, encore une brasse, dans l'ouverture de la nasse. Bon hirondo chasse de race. Un moustique s'est enfoncé. Ce petit nid où je suis né, comme il s'éloigne dans l'espace. Attire-ligne d'hirondelle, c'est un nom nouveau que j'écris. Et je le crie à tire d'elle, et je le crie à tirer. Parallèle de Eugène Guillevic. On voit l'espace est gros, on se côtoie, on veut parler. Mais ce qu'on se raconte, l'autre le sait déjà. Car depuis l'origine, effacé, oublié, c'est la même aventure. On rêve, on se rencontre, on s'aime, on se complète. On ne va plus loin que dans l'autre et dans soi. Chanson du Vitrier de Jacques Prévert. Comme c'est beau, ce qu'on peut voir comme ça, à travers le sable, à travers le verre, à travers les carreaux. Tenez, regardez par exemple, comme c'est beau, ce bûcheron là-bas au loin, qui abat un arbre, pour faire des planches pour le menuisier qui doit faire un grand lit, pour la petite marchande de fleurs qui va se marier, avec l'allumeur des réverbères, qui allume tous les soirs les lumières, pour que le cordonnier puisse voir clair, en réparant les souliers du cireur, qui brosse ceux du rémouleur, qui affûte les ciseaux du coiffeur, qui coupe les cheveux en marchant d'oiseaux, qui donne ses oiseaux à tout le monde, pour que tout le monde soit de bonne humeur. Et des mains de chaque Charpentreau. Hier je fus cheval, avant-hier oiseau, encore avant poisson. J'ai galopé dans la prairie, j'ai volé dans le ciel, j'ai nagé dans la mer. Aujourd'hui, je marche sur la terre, je regarde le monde et je reconnais l'herbe de la prairie, les nuages du ciel, les vagues de la mer. Je rêve et je me souviens de ce que je suis. Le cerf voyant de Jean de La Fontaine. Dans le cristal d'une fontaine, un cerf se mirant autrefois, louait la beauté de son bois et ne pouvait qu'avec peine s'offrir ses jambes de fuseau, dont il voyait l'objet se perdre dans les eaux. Quelle proportion
Descends de mes pieds à ma tête, disait-il en voyant le rendre avec douleur. Des taillis les plus hauts, mon front atteint le fait, mes pieds ne me font point d'honneur. Tout en parlant de la sorte, un limier le fait partir. Il tâche à se garantir, dans les forêts il s'emporte. Son bois dommageable ornement, l'arrêtant à chaque moment, nuit à l'office que lui rendent ses pieds de qui ses jours dépendent. Il se dédie alors et maudit les présents que le ciel lui fait tous les ans. Nous faisons cas du beau, nous méprisons l'utile, et le beau souvent nous détruit. Ce cerf blâme ses pieds qui le rendent agile, il estime un bois qui lui nuit. Le secret de René de Obladir. Sur le chemin près du bois, j'ai trouvé tout un trésor. Une coquille de noix, une sauterelle en or, un arc-en-ciel qui était mort. À personne je n'ai rien dit. Dans ma main je les ai pris et je les tenus fermés jusqu'à l'étrangler. Du lundi au samedi. Le dimanche je l'ai rouverte, mais il n'y avait plus rien. J'ai raconté au chien, couché sur la niche verte, comme j'avais du chagrin. Il m'a dit sans aboyer, cette nuit tu vas rêver. La nuit il faisait si noir que j'ai cru à une histoire et que tout était perdu. Mais d'un seul coup j'ai bien vu un navire dans le ciel, traîné par une sauterelle sur les vagues d'arc-en-ciel. Le temps des contes de Giorgio. S'il était encore une fois, nous partirons à l'aventure. Moi je serai Robin des Bois, et toi tu mettrais ton armure. Nous irons sur le zinzin, allez-vous de belles prestances. Nous serions armés jusque dans, parcourons les forêts immenses. S'il était encore une fois, vers le château des contes bleus, je serai le bon fils du roi, et toi tu cracherais le feu. Nous irons trouver Blanche-Neige, dormant de son cercueil de verre. Nous pourrions croiser le cortège de Balbrou revenant de guerre. S'il était encore une fois, au balcon de Monsieur Perrault, nous irons voir ma Berlogne qui me prendrait pour un héros. Et je dirai à ces gens-là, moi qui suis allé dans la lune, moi qui vois ce qu'on ne voit pas. Quand la télé le soir s'allume, je vous le dis, vous faites vous bête, faut encore rêver mes copains, et mon grand-père le poète, quand nous marchons main dans la main. Hommage à la terre natale de René Despestre. Je connais un mot aux résonances d'elle. Il provoque le vertige du bonheur et ressuscite les heures immortelles. Il gonfle les voiles de mes rêves. Il fige une lueur d'amour au coin. Je connais un mot entourement d'épopée. Il flotte sur l'émail des prairies, sur la brise ménétrier volant, sur l'érosion des collines, sur la détresse des cigales, sur la flûte du rossignol, sur la mer immobile et inquiète. Je connais un mot au charme caraïbe. Il brille dans les détours de rivières, dans la lune au fond des mares, dans le bruissement des feuilles, dans le gazouillis des berceaux, dans la fumée panache des chaumières. Je connais un mot tout flambant d'histoire. Il représente la Diane des matins incendiés, les rassemblements dans les bois fraternels. Je connais un mot qui renferme toute ma vie, mes espoirs, ma tristesse, mes soirs de fête à tête, mes bondissements de poulains lâchés dans la savane du monde. Ce mot donne un sens à ma vie. La fatalité de mes baisers, ce mot est mon avenir, ce mot est mon amour, ce mot est ma folie, Haïti.